Beni de mutele ya. Sesini duymak istemiyorum. Tamam Ya kanka kanka. bir sus be sus be. Mutelesene kanka. Bozsana bu maçı ya. Bu salakla girmeyelim. Kızları Türkiye taşıyacak halim Cumhuriyeti yok. kızı mesaisi başlamıştır. Siktir git, ben bozuyorum Allah'ın Boz. özürlüsü. Var mı diye Taktik sordun kanka, oğlum. Ben anlamazsın, sana kız dedim istek ki atacak. ses var, ne yapacaksın dedim. Bulaşık makinesi ayağınıza geldi. Halı, Getir bir kilim, Lan yoluk, bir paspas yere kenarına, gideceğiz. halı flex kenarına olaylar çekilir. 5 dakikada yapılır, sana teslim edilir. Beylerin dikkatini.